Aldo, Aldo se mi ricordo bene ci abbiamo bevuto 6 birre io e 6 birre tu mo ci hanno rimasto solo queste due birre, ce le dobbiamo bere piano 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 se no finiscono e non teniamo più che bere, hai capito? E poi basta! La stanza attico a te, attico a te, c'è mia moglie che dorme, non sai da città, se si sceglie mia moglie, a me fanno di bere Una nocce, una nocce E poi basta, l'indoletto con tua moglie, c'è questa norma Una nocce, torna l'occa, teniamo solo dei birre, se qui lo si sceglie, com mais pertinco E poi basta!